The Chin Post TV a kan zohtu vialte nan kut kan tlaih ṭhan hna. Atutan kan video ahcun CNO CNDF Vice President a simi Salai Peter Thang nih Mizo lei YouTuber pawl sinah ZRA le CNF CNA kong a chimmi um i cu kong cu atutan ah hin kan vun zoh hna lai. Chinram ah kan theih bantukin hriamtlai phu khat le phu khat kar ah buainak zeimaw caan tete a um pah lengmang. Sihmanhsehlaw Mizo lei unau hna nih heh tiah remdaihnak um khawh nakhnga Zoro siseh Mizoram cozah hruaitu Chief Minister tiang nih a telpi hna i remdaihnak le hnatlaknak agreement phunphun zong an rak tuah cang ti kan theih. Naite zong ah Chinland Council le ICNCC cu agreement phunphai an vun ngei i Chief Minister Pu Lalduhom tiang nih a telpi hna. Cuticun National News India le media tiang nih Pu Lalduhom cu an soisel. Ka hei chim duhmi cu remdaihnak a um khawh nakhnga Chinmi lawng chim lo Mizo mi tiang nih heh tiah an i zuam. Cuticun Chin National Council dirh dingin hnatlaknak an ngei ti tiang zongin kan rak theih. I hi lio ah hin khatlei khatlei in bia i sum loin khatlei hnursuannak le khatlei hnursuannak tete um sual ahcun hi CNC zong hi a tlolh kho ṭhanmi a si tiah cheukhat nih cun an zumh. Tutan ah hin Salai Peter Thang nih CNA a hmuh ning kha fiang tein a chim tikah hihi hmailei ah remdaihnak dawnkhantu a si sual hnga maw ti tiang zong in pumpak in ruahnak ka nei. Sihmanhsehlaw hi a hmuh ning a chimmi hi amah hmuh ning a si ko caah hmailei ah cu bantuk tiangtiang cu cang hram hlah seh tiah keimah saduhthah cu a si. I a chimmi te hi kan vun ngai hna lai i Mizo holh a si caah khan kan rak lehpiak hna lai. Atu ahcun zeidang ah kal ti loin video lei ah khan kan kal colh ko hna lai. An biaruahnak hi a sau pah caah keimah duhnak zawn te kha ka vun kat i Salai Peter Thang hi hruaitu ṭha ngai si. A biachimmi zong ṭha tein ka ngaih. Ralzaam kong Mizoram i an tlonlen ning le a dangdang a chimmi hna hi upat awk tlak a si. Anih hi a biachim zong a thiam fawn, a hmur le a ka ngaih a nuam tuk hringhran. Cu bantukin hruaitu ṭha cu a si. Sihmanhsehlaw atu ka chim timhmi cu hruaitu pakhat an si, phu pakhat zohkhenhtu an si tikah khi policy kha an chim lengmang. Anih zong hi an phu CNO CNDF aiawh in an policy kha tampi a dirpimi a si tikah a hmuh ning kha an policy he aa pehtlai peng. Kha tikah khan zei kan ti lai, phu khat le phu khat kar policy i remlonak a um tikah mi tampi zong nih kan vun dohkalh tawnnak a si timi te kha ka chim duh i amah hrimhrim hi cu paza bak a si ti te kha keimah hmuh ning cu vun si ko seh law le atu tan hi ka chim cang bantukin biahram tampi an ngei. Video hi link in ka vun chiah ṭhan te lai i a duhmi nih cun zoh khawh a si te lai. Tu ahcun an video tu ah vun kal hna usih. Hei mipui sipai te hi in lungrual taka in kal a, Burma ram hi zalen taka in awm hi khawvela mi zawng zawng i ti tawh mai ang. Helai a bik takin Burma atanga USA a awm te, Mizoram chhunga awm te leh hmun hrang hranga awm te hianin kan duhpui tak zet cheu a kan duh a. Chumi a nih mek lai karah theih tawpa nangnihna tan la a hmelma te in do a in kah mek lai a, helaia kan thawhpui thenkhat khat te thahnem kan lo ngaih ve teh reng nen CNA leh ZRA te hi an inhmu thiam lovin an inkap leh thin hi engtin nge ruahmanna hi siam ila i duh dan engtianga han ti chi nge ni ang. Okay. Question kha kan vun leh piak hmasa hna lai. Atu dothlennak ah hin Mizoram le hmun dangdang zong in hmunkhat te ah ṭangrual in raltu ṭi u ti hi kan duh hna lio ah ZRA le CNA karah hi bantuk buainak a vun ummi hi zeitindah remdaihnak chuak kho seh law tiah na hmuh ning a si timi te kha a vun hal. Atu a hmuh ning ahcun zeitindah remdaihnak hi an ser khawh lai timi kha a halmi si. Atu ah Salai Peter Thang nih a vun leh lai. Hei kan ram boruak ah hianin tuna sorkar laipui military coup vanga awm tawh lo ah hianin sorkar han siam leh turah hianin sorkar siam tur chuanin kan ral kan hneh hmasat kha a ngai a, kan ral in a min awp laia keini sorkar kan lo siam chu online sorkar mai cheuh kha a ni ta dawn a, chuvangin a pawimawh ber chu kan ral hi bei hneh hmasa ila tih kha nia. Chuleh han bei turah pawh hianin mahni hma hmazawn kan ti. Okay. A dang a chim hlan ah te a biahram i a chimmi te kha a biapi ngaimi si tiah ka ruah. Cucu zeidah a si ti ahcun atu i kan ral kan tei hlan i. cozah rak ser hi online cozah sawsawh lawng kan si a timi te kha a hmaan ngaimi si. Atu ah hin cozah pahnih kan ngei, CC le ICNCC ti ko usih. Cun township kip ah khan council cio khan vun um cio a vun si. Atu khatlei ahcun cozah vun ser cu a herhnak zong te zong cu a herhnak zawn te zong cu a um ko lai sihmanhsehlaw Peter Thang nih a chimmi online cozah bantuk men sawsawh kan si rih a timi te kha khatlei ahcun a hmaan ngaimi si. Atu bantuk military ku lio ah hin cun cozah ser nakin ralkap ṭha ser hi a biapi ngai tiah kei zong nih ka hmuh ve mi si. Hi a chimmi te hi kei zong nih ka pom ve mi a si. Kan peh rih lai. Dawn e, kei nih kan ṭong chuan kuang kan ti mai a. Mah ni kuang cheu kha han nor ila chuanin tuna kan buai tam tak pawh hi kan sut kiang phah kei chuan ka ring ta a. A chimmi cu kan kuang kan kan kuang a timi cu kan ram tinak kha si ko lai te Falam lei holh kha si. Kan kuang kanmah zawnmi te khi vun nam usih law hlawhtlinnak cu kan hmu ko lai ti phun khan a vun chim. Tuna ZRA nen pawh hian in ram hnai takah kan awm ta a, ramri kan nia tun thleng kan la buai lo a. Kan buai lo na chan pawh hi kan thawk dun vang ni loin kan in hmangaih lutuk vang pawh ni chuang loin in kan ram rina kha kan in upat sak ta a. An ram chunga thil thleng kha anmah nen a lo chingfel ve mai anga keini pawh kan chingfel anga chuti kan chingfel chinchin ram aiawh in kan ti mai ang chu ram kan ti chu hei tunah chuan district kan ti mai ang chu amah district aiawh in palai te khan in thang ve anga district pakua kan nei a district pakua palai theuh kha kan in thukhawm anga state sorkar kan siam anga chutia kal ve mai tura kan ngai kha nia ama. Okay. Atu a vun chimmi cu ZRA le CNO CNDF pawl zong hi ramri a ummi kan si. Asinatein nihin ni tiangah kan buai rih lo. Kan buai lonak a ruang cu kan i dawt tuk ruang zong a si lo. Hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi ruang zong a si loin ramri kan i upat piak ruangah a si a vun ti. E a chim ning ahcun kanmah district pawl kha heh tiah rak i zuam cio hna usih law hmailei ahcun district pakua kha kan i tong lai i mah ticun cozah kha kan ser lai e tiah khan a vun ti. Chu tuna pawh hianin an buaina chin hi tuna kan unau CNA an headquarter awmna hi hei Thantlang district lama an i ta a. An buaina chu sawtah Tidim Tonzang lam daih Zomi bange tongna hmuna va buai zawk kha nia. Atu ah kan unau CNA hna cu an hmun cu Thantlang district ah a si i sinain an buainak hmunpi cu Zomi ram hmun, Zomi hmunram Bange tinak hmun ah khan a si a ti. Mahni hmun lo ah va buai lo ila chuan in kap lo mai tur chuan kei chuan ka ngai ta mai a. Mah ram a si lomi ah hin buai hlah usih law i kahnak cu a um lai lo tiah ka ruah ko ee tiah a vun ti. Cucu a lehlam tan a fair lo pawh ni mai thei a, amah lo cu a lai a lo ding ve. Hei keini chuan CNA pawh ni se ZRA pawh ni se tunah chuan in a khoi mah hi kan hmelma an ni lo a, kan in tu nen mah pawh kan in kap chuang lo a. Chuang tho khan in keimah ni angin mahni awmna theuh mahni ram theuh ah khan in awm ila kan awmna ram ah kan ral tur ve ve kha do phawt se hei kan hmelma lian Kawl sipai awm tawh lo hnuah chuan in mahni ram theuh mahni khaw theuh atang palai kan rawn tir anga ro kan rel anga tichuan Chin State sorkar kan ding mai tur hi kei chuan ka lo ngaihdan mai kha nia. Si si atu a vun chimmi kha cu Lai holh zong in voi zei mazat kha an chim pah cang e te. Atu a chim ning ah khan cun CNA zong kan ral an si lo, ZRA zong kan ral an si lo, mah hmunram cio ah khan ti khan vun um usih law hmailei ah kha bantukin kan ral kan tei tikah kanmah le kan pengtlang cio aiawh in kan dir hna lai i Chinram cozah kan vun ser lai e a vun ti. Hi zawn te hi comment vun pek ta ka duh. Salai Peter Thang ṭhiamṭhiam nih hin a liamcia 2024 September thla hrawng ah khan video a viral mi pakhat a ummi cu CNA nih hin ram an ngei lo tiah a chimmi te kha rak um. I cu ram a ngei lo an tiah a rak chimmi te kha a viral ciammam i mi tampi nih an leh. Cun hi kong he pehtlai in Salai Ṭhet Ni zong media kip nih biahalnak an tuah. Cun CNDF, CNF supporter Pu Puite zong he sorry CNA i aa bochanmi a simi Pu Puite, CDF Hualngo ram i bochanmi a simi Pu Puite zong biahalnak an tuah i lehnak hna zong an tuah. Keimah zong nih video reaction ka rak tuah cang. I kha tan ah khan Salai Peter Thang nih kan chim bantukin CNA nih ram an ngei lo a ti. Cun Pu Ṭhet nih zeitindah leh Peter Thang chimmi hi a hmaan. Kannih cu ram kan ngei lo, ram ngeih kan i tim lo a ti. I CNA nih an policy an rak thok ka tein an timi cu Chin ram hi kan ram ti bak kha si. Cu hlan 2021 dohthlennak um hlan ah hin CNA nih hin Thantlang lawng hi an ram ah an i zohmi si lo, Victoria Base lawng khi an ram ah an i zohmi si lo ti cu vawleicung Chinmi vialte nih kan mitchinh bu hmanh in kan i theih dihmi a si. Ticun 2021 ral a vun thawh hnu in military ku hnu in CDF vun dir cio a si. Kha hnu khan kan ram kan ram tiah ram vun i humhaknak kha a vun chuah tikah CNA kha bu cheukhat nih cun ram ngei lo phunphai ah le zei kan ti lai khi Thantlang ta Hakha ta ti phunphai khin an chuah i hika ah hin amah Salai Peter Thang ṭhiamṭhiam nih hin aa palhmi pakhat te um ko rua tiah ka ruahmi cu zeimaw caan ah CNA an ram ah kir hna seh CNA go home a ti cu mu video pakhat zong ah khan i khoika dah an kir hlei cung le Hakha ah kir hna seh Hakha ah raltu hna seh ti Hakha cu CNA ram ah maw a ruah ṭhan kun ram an ngei lo a ti phone chung ti khan anmah bia le bia kha aa kalh lengmang. Cucaah hi hi zawn ah ka vun langhter duhmi cu CNA an hmuh ning kha tampi khi thlen a haumi um ve hi zawn te hin. CNA nih Chinram kan ta an ti lio ah mi cheukhat nih nan ta si lo an vun ti cang ah khan cun kha hmanh kha buainak nganpi kha si cang. I hi tikah hin hmailei ah atu ka vun chimmi ka biahram ah CNC dirhnak ding ah hin CNA hi kha bantuk i an hmuh peng si ah khan cun dawnkhantu nganpi a si ṭhiamṭhiam ko lai tiah kei nih cun ka hmuh ning a si. Okay, kan vun ngai rih hna lai. Awlsam lo chu niang tun thleng hi chu tikhan kalpui theih la ni lo a amaherawhchu ka ngaihdan min zo vangin chu chu kei ka ngaihdan a awm chun chu ni ka lo. E a dik khop ang. Amah zong nih hin a hmuh ning kha te keimah hmuhning na ka hal caah mah cu ka hmuhning si ko tiah fiangte khan a vun chim ve si e. Anmah policy anmah khi anmah dirnak kha se mah ah khan cun tampi kha vun chim chap awk ka ngei lo. Asinatein bu pakhat nih aa hmuh ning le bu dang nih an i hmuh ning kha aa dang tuk hringhran. Cu tikah he buainak nganpi hi cu hmailei zongah a um peng rih ko lai timi te hi keimah hmuh ning si. Kan vun ngai rih lai. Tuna i sawi dan kha dik khawp mai. Mahni huang lo lai deuh va nawr lutuk tak hi a lehlam tan chuanin a huat thla awm duh viau mai thei a. Amaherawhchu enga pawh ni se tun boruakah Burma sipai ho hi hneh ngei ngei a ngaih avangin mipui tam tak mahni hmunhma te pawh luah thei lovin an hal sak a, thenkhat te chu pa te nei lovin nu te pawh nei lovin u leh nau pawh nei lovin Burma sipai hian a siam tak zet a ni a. Chu hmelma chu hneh a nih theihna tur atana ṭan in lak nasat tehlul nen chuvang hmun tin aṭang hian an kap sup sup ta ang ni ula chuanin Burma sipai tan chuanin a buaithlak hle tur hi a ni a. Chuti nih chuan mahni ram lo lamah tumah in va nek in va kal lo ta ila kan fel mai ang i tina ang deuh a ni maw? Nia. Aw. Chuan chu chu ni ta sela a nih leh kha kha tunge ni palai ah te emaw han tir a heti zawng deuh hianin lo che ve teh u han tih ang chi deuh te pawh hi awm tha i tih zawng a ni em? Tun boruak ah chuanin No, dai tein ka rak um sual i a question kha zei pipa ngai cu si lo a chimmi kha a vun nolh piak a si. Cun atu ah hin remdaihnak um khawh nakhnga palai ah cu bantuk cu vun kal hna seh timi kha lamkal kan ti lai cu palai cu te mah ah khan anih pawl hi vun kal hna seh na timi um maw tiah khan a vun hal ṭhan. Hei kan unau Mizo ram a mi te ai bak kha palai ṭha tur kha ka hre ve mai thei lo ta a. Amaherawhchu palai kan thawk kan ti ah pawh hin enge a palai la la a mi tu la la pawh thinrim a amah zawkin a mi hnek tiang te hi awm thei ṭhin a. Palai thawk tur chuanin palai fit tak kan nih chu a ngai dawn a. Enge thil boruak thlir thiam a enge patient taka buaina chinfel sak thei tura min ti sak thei tu tur chu awm se ka ka duh a. Amaherawhchu chuti ni lo a hei a hming englo na ang mai ah hei voi hnih khat han hmuh tir a inrem ro ti ringawt mai chuanin thil rem theih kha ni ta lo a, an chhungah thuruk te thil harsatna te anmahni leh mahni theuh ah khianin reason ve ve te an lo nei dawn a, chutianga ngaihtuah a enge ruah khawruahna sei tak nei a puih theih tu tur third party chu awm thei se a duhawm khawp mai. Okay. Peter Thang a vun chimmi cu khatlei le khatlei remdaihnak a tuahter khotu ding ahcun kan unau Mizo pawl hi an ṭha. Asinatein hi remdaihnak tuah tikah hin patient kan timi khuaruahnak saupi a ngei khomi kha bantuk kha an ngeih a hau ve. Remdaihnak a tuahtertu thinhar i va velh hna kha a um khomi si ti a chimmi hi hmaan ngaimi si. Atu ah a vun chim chapmi cu khatlei le khatlei voihnih khat i ton i i rem u hei ti kha a fawimi si lo ee. Cucaah saupi khuaruah khawhnak he remdaihnak a tuah tu kha bantuk kha an si a hau a ti. A hmaan ngaimi si hi zawn ah hin. Ani chuanin hei tunah hian USA lamah te leh hmun dangah te pawh ih helai a Burma lama kan hotu fing tak tak leh tha tak tak te pawh an awm a heng ho te pawh hianin helai ah te hianin eng emaw deuh taka umm anmahni han contact theih dan kawng te hi awmin khatiang zawng te pawh khan sawi ta sela tha i ti tho em? Cu lampang ah cun keimah tak cun ngaihdan han siar sem tur mai hi ka hre ta lo a. A poimawh ber cu grong ah kan kan rilru put kha ani ta mai ni. Nichin a ka soi tawh soi le soi sa han soi lei la. Mahni awmna theuh ah awm sela chuanin buai tur hran pa hi awm ka ring lo a. Mahni hmazawn mahni hmatawn tur zel kha han do phawt se. Mahni ral kan zawh hnuah a la zo lo ten awm chuanin e khei engtin nge dopui in ngai em tihpui ngai em kan ti anga ngai an tih leh kan tihpui anga chutia kan ram a filim hnuah chuanin sawi lo thei loin hei chu kan nawr thei mai ang. Amaherawhchu tunah hianin engtin nge kan sawi ang ramri buaina vanga in ep in ep a do kan ni lo a, an rawn lut tawp a in kap ang chi kha a nih vangin hei hi lut tawp loh se trespassing hi enge duhdah lutuk in a awm lo se chuan a fel ve mai turah chuan kei chuan kan A bia kha a nonh peng atu le tu te a chim ciami ah khan na ka halmi ah hin idea tampi ka ngei lo. Atu ahcun kanmah ram cio ah khan raltu hna usih ti kha a vun chimmi si i hi pakhat te a chapmi cu Atu ahcun zeihmanh i chimhnak um loin ramri ruangah i tu siloin ram chungah an va lut i mah ruangah cun mi ram ah an lut i an va buai ti phun khan a vun ti khatlei le khatlei i upatnak a um lo ti khan a vun chimmi si. A dik khop mai. An kal dawn point hei inn ram ah culai hmun ah kan lo kal dawn nia aw ti te kha in hrilh ve ta sela tiraw. Aw chutiang te pawh chuan in a fel mai tur te pawh a ni a. Ani tak chu. Sorkar laipui kan siam tawh hnu ah chuan tu chu kan la siam thei lovang buaina buaina nei kan ni. A chan chu hei ti mai. Tunah hian ka pu subject dang kan kai leh lawk anga tuna in thlen chin tawh ang hi in ral dona Burma lama in hmelma te in va kana ah hian enge in thlen chin tawh ang chi deuh te in ram lak atang te hianin ram fel lampang ang tur boruak vel te hi eng enge in thlen chin a te kha khawvel mihring ah hmun tin ami te khan an hre ve duh dawn a khang te kha min hrilh thei em le. Atu nan raltuknak ah hin zei bantuk dirhmun dah nan phanh cang a ti. Nia, a Burma huap chuan in han sawi hi a harsa dawn a, han sawi pawhin ni se hriatthiam a harsa dawn a, Chin ai Zohnahthlak Chin state awmna ram chungchang han sawi ila district pakua kan nei a, chumi zingah Paletwa, Matupi, ai Kanpalet, Mindat leh enge englo Tonzang hi mipui sipai tein an kan la tawh a. Cule tunah hian cun Thantlang, Halkha, Falam Tidim an la um a. Tun hi keini Falam district rambun ah um kan nih vangin Falam district chunga enge Kawl sipai ho, Sual sipai ho do chuak turin baih mek lai an nia. Tuna ka sawi la la lai pawhin an la in kap reng a. Nimin atang khan an kap tawh a, zanah pawh hianin jet fighter in a bomb thlak hi a la chawl lo a, tunah pawh hianin kan nauten an luh chilh a, khem chhungah luh an lut mek a. Ai kan tawngtaina leh puihna chu kan ngai dawn hle a, tawngtaina chauh ni loin a thei nih chuanin Mizoram unau atang pawh hianin ammunition pakhat tal hi han puih theih ni se. Mizoram population hi million hnih vel kan nia, mi pakhatin ammunition pakhat pawh min pui pawh ni se ammunition hi million khat lai vel kan nei thei dawn a, chu chu ram kan lakna chuanin a va tangkai dawn ve aw tih thleng hi min lo thlirtu Mizoram a awm pawh ni se, ram dang hranga awm pawh ni se, a boruak hrilh ve mai ni loin boruak hrilh phah ah hei kan pawimawh lai tak an nih tih kha rawn hrilh kan duh a, tunah hianin Falam hi an bei mek a, Falam kan bei zawh theih nih chuanin Tidim bei tur pawh hianin kan lo inpeih reng sa tawh a, keimahni chuanin Operation CV tiin kan kalpui a, Operation CV atang hianin khawpui thum kan la tawh a, khawpui pahnih lak belh kan tum a, chumi lo hei town te neuh neuh te lak te pawh chu awm ta a, amaherawhchu district town awmna hi town pathum Operation CV hian an lo kalpui kan lo kalpui tawh a, tun hi pahnih kan la ba a, a hmasa kan inzawh ang khanin a dang CB operation tura CB area ni lo tam ram te an la awm a, amaherawhchu chumi chu a ram neitu a ram chhunga mi indigenous kan ti dawn nge local ho nena sawi ho a a tul dan dan chuan nakinah kal leh tur a nia, amaherawhchu kan hma bak bik kan mahni ram bik midang rawn ngai lo a kan ram chhunga hnawh chhuah ngai kawl sipai sual sipai hnawh chhuah ngai hmun a awmna ah hianin Falam leh Tidim ni ta a, Tidim ah hian Tidim hi tuni kan la ti lo a, Falam ah hianin nasa takin kan bei mek a nih tih kha ka rawn hrilh thei ni se lawm e. Ok. A chimmi kha saupi ka vun chim tar i a voikhat te ah tawi tein vun leh kha ka duh caah a si. A biahalnak a halmi kha vun nolh ṭhan ta ning law atu dirhmun ah dothlennak ah zei bantuk dah nan phanh cang a ti. I Salai Peter Thang nih a lehmi cu Burma ram pumpi cun chim a har i Chinram dirhmun in kan chimh lai a ti. Chinram dirhmun kha a chimh. Atu ah khuapi pakua a peng pakua lakah panga kan lak cang te a lakmi pawl hna zong kha a vun chim i nain Tedim Falam Hakha Thantlang he a tang ri atu ah hin Falam hi kan kah cuahmah tiah a vun chim cun Falam kan kahnak ah hin atu zongah kan kah li ka chim cuahmah lio zong ah hin SAC hmun ah kan ralkap pawl an lut thlacam in rak kan bawm u Mizoram lei zong nih hin hriamnam rak kan bawm kho law ṭha tuk hnga minung million hnih hrawng nan umnak hmun a si i meithal mu pakhat cio nan kan bawmh ahcun million khat hrawng kan ngei hnga i tam tuk te san a tlai hnga ti hna khan a vun chim. Hmailei ah atu ah kan i timhtuahmi cu Falam le Tedim hi a si i hi khawh hin cun mah pengtlang cio ah CB nih a uk lomi ah an rak kah ve lai i tiah a vun chim kha bantuk khan atu an dirhmun le an i timhtuahmi Falam khuapi atu ah hin fak ngai in kahdohnak kan kalpi timi te kha a vun chimmi si. A va lawmawm ṭhat tawn. I cuti nih cun helam aṭanga in va beih na lai ah kha cu Falam lampang kha ni ta sehla Falam kha nangni lampang khan lo hne ta ang ni ta ula saw lam aṭang khan khuilai nge lo kap ve le ta sehla ṭha ang. Ka hre lo le Halkha le Thantlang in awm ta a. Aw, chuan CNA le ZRA te pawh chuan khami anmahni hnaih lampang Burma sipai ho awm lai te pawh kha Nia. lo Hruai ve ta sela. Nia. Biahaltu nih hin thil hi a theithiam deuh lo e. CNA le ZRA zong nih an hmun ah a ummi ralkap kha rak kap ve hna sehlaw te. CNA headquarter pawl ah cun ralkap cu an um ti lo. CNA cu hmun kip ah aa zar pharhmi an si. Chinram hmun tampi ah Taingen lei tiangin hika ah thlanglei zong in a ummi an si ti kha zeihmanh knowledge a vun ngei lem lo. Cun ZRA zong nih SAC ralkap Kawl ralkap pawl cu rak kap ve hna seh a ti nain ZRA nih hin Kawl ralkap cu chim lo Kawl ralkap pawl hna khi an ṭuan pi ti deuh kha a vun si zeihmanh knowledge kha a ngei lo ti kha a vun fiang i khi blind pi in atu hika ah Salai Peter Thang nih a chimmi paoh te kha anih nih khan cun okay tiah aa zumh dih ko lai i Salai Peter Thang zong nih hin khi a thiam tawk te khan a rak chim i sinatein kha bantuk taktak kha cu zeihmanh a rak chim lem lo i kan theih bantukin tikhan zei kan ti la Salai Peter Thang nih focus in a chimmi cu kan ram cio ah kha bantukin kahdohnak tuah ko usih law remnak cu um ko hnga ti te khan hi interview a tuahtu pa he a rak leh bia a rak chim timi te kha si. A remcang dan dan in tiro. Nia kha kha cu om thei sela cu du om ber cu nia. Mun tin atang kap kap lui lui mai ta ula. Cutiang kap ila mahni le mahni in kana hun pawh kan nei tawh lo. Hmun kip ah kap cio hna usih law kanmah le kanmah kahnak caan zong hi kan ngei lai lo ti a chimmi kha cu hmaan ngai. Hmun kip i kah cio ahcun mah le mah i kahnak caan cu um lo. Sinatein ral kan kap lai kan an ti tikah kan ral kanmah ta si ti phun i ral an i hauh tawnmi belte hi cu ral kah awk ṭha loin an i tuah lengmang. Tahchunhnak ah ral kah lai ah khan zei kan ti lai ral cu game play bantuk a si tikah kha zawn te ah khan harnak an ton pengmi cu si. Thantlang ah Thantlang CDF nih an duh ning ah hin cun hika lei ah CNDF lei duh ning ah cun Thantlang CNA nih hin Thantlang le Hakha pin lei ah ral do hna hlah seh ti kha an duh ning a si. Sinatein kha bantuk kha CNA lei policy ah a si thiam ve lo caah zeimawzat ah khan buainak an tong tawn ti zong kha a vun langhter ngai. A dik cia aw khatiang tur khan i awm tak ani lai in a hmasa lama kan sawi ang deuh khanin an ni lo lo zawk unau te kan lo in kap leh mai thin hi chu a fel lo hle in ka hria a. Chu chu ani e khai kha mipui ten lo hria ula hei USA lampang te. Okay. Mah khan kan donghter ko lai. Hi interview mi hi zei kan ti lai interview a tuahtu hi ka va soisel nak si loin Chin ram boruak thukpi in a theimi le a hngalmi a si lai lo tiah ka ruah zeicahtiah a biahalnak le an i lehnak tete vun zoh ah khan a va tlawng in khi amah ṭhahnem ngeihnak in amah ram dawtnak in ti ko usih khi amah zawnruahnak tein hi Chinram hi ṭha seh ti a duh tuknak ah a va tlawn kai pah in bia a halmi a si lai ti zong khan ka hei zumh i kha a biahalnak par ah hika ah kan hmuh khomi cu zei kan ti lai remdaihnak tuah ding hin kan hmuh ning pawl hi tampi in kan i remh a hau timi kha a vun langhtermi si. CNA nih an i hmuh ning kha khatlei nih an hmuh ning a si nemmam ti lo. An rak dirhka tein nihin ni tiang he tiah an rak i zuam ve ciaomau nak kha hi rambuai hnu pengtlang in hriamtlai an vun um hnu kha hriamtlai phu nih an hmuh ning phundangpi a vun si tikah khan cun CNA caah hin problem nganpi a si ko lai ti zong ka vun ruah i hi ti ka ti tikah CNA ka ṭanhnak kha a si bak lo maw asinatein hi dothlennak a ṭhan khawh lonak le hi dothlennak ah problem hmailei tiang zong ah problem a si kho dingmi a si ti ka ruah caah ka vun chuahpinak le hi kong hi atutan podcast hi ka vun chimnak a si. Kan video a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. A donghnak bik ah kan YouTube channel te kha zaangfah tein subscribe rak kan tuahpiak tiah kan in sawm.